Un sa doo na dei. Un sa doo na dei. Un sa doo na dei. Mi lati, mi lati, ma toku un abi fu go ini a lai. A sani taanga fu du. Data baya di baya. Koko, koko, koko. Klap, klap, sama dya osu no. Yu e share, yu e like, Nikeri teki yu big up. Koko, koko, koko. Koko, koko, koko. Leiden 7B, teki yu big up in the house. Wan lo sma chat mi, Viral Basi, a e kon no, Viral Basi, a te steeds. Dati wani taki a sani na wan programa, yu abi sma san e du ala en huishoudelijk wroko op tijd. Denkende taki Viral Basi e kon live, dus dan mi srefi e sabi taki winsi fa, winsi o lati mi abi fu kon, mi no mus stel den sma teleur nanga a programa. A sani na Sniper met Krin Taki na Krin Libi. Koko, koko, koko. Gado abi a makti, èn Gado e bepaal suma e lobi suma nanga suma e teki suma. Wow! Wow! Dya ready, dya ready, dya ready. SLM, teki yu big up, bonjour. Ma fosi mi opo mofu a uman taki stop. Yu na wan good looking boy. A taki meki den uman siki gi yu. Mi taki stop. Ma fa no lobi mi, a bika mi p'pa na blaka loso. Fa yu no lobi mi? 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 Bika mi m'ma na. Fa yu no lobi mi? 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 Dan fa yu no lobi mi? Yu e share, yu e like, yu e comment, yu e tag, ala san yu e du tegelijkertijd. Bonjour, bonjour. Dan fa yu no lobi wi? Dan fa yu no lobi wi? Dan fa yu no lobi wi? Fa yu no lobi wi? Dan fa yu no lobi wi? Opa Bigi Doro, Bigi Basi Doro. Viral Basi Doro. We tag, we share, want dan Viral Basi Doro. Newman, thank you, big up. Maak de deuren, ramen open. We taking over, we taking over. Wan sma wani bel Bruya Systeem. Mensen, even. One nation, we on the move, they just can't stop us now. Oh, Lord have mercy, bring your fire. We ready. Den boi no mus seke seke mi. Den no mus schudden Viral Basi. Ya boi, den no abi a baka de. Wan seke seke Viral Basi, un no abi a baka de. Miguel van Assen, fa yu du? Na Jah Jah say so. Woo! Jah Jah say so. Na Gado taki so. Gado taki so. Den no man hori wi. Den no man rem wi. Na Jah Jah say so. Gado say so. Jah Jah say so. Woo! Gagadu, gagadu, gagadu. Hori dape. Share, like, comment, no time, no time. Wow, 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 wow. Abigail, wij de boss. Taki nanga meneer Bosje, Bosje, taigi en taki mi wani bow wan broki. Mi wani bow wan broki fu wan fu den dyari fu mi go miti a tra dyari. Dan efu un abi liba fanowdu, dan un e diki. Fa a broki waka ondro, dan un o diki dape meki a tron wan liba. Toku a now yee mi. Den man di e kengi uma yee. Gagadu ke mofu nai tyari uma kon baka. Tyari uma waka gi yu, yu kan du san yu wani, a waka gi yu. Hey! Sunny Point taki a ready. Big up here, Sunny Point. Woo! Tyari uma taki a waka gi yu, kan du san yu wani, tyari uma, hey, tyari uma lostu wan man tok. A nái fusutan neks. Winsi yu e taigi en taki a o dede, a e bari kan ken dede go. Ke mofu nai tyari uma kon baka. Tyari uma waka gi yu, yu kan gi omen moni yu wani, a waka gi yu. Zomaar yu e krei. Woo! Bei, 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 Bisheke. Warra. Bisheke, warra. Sheke, wara. Taigi mi o, piki mi e. Frederik Soap, teki yu big up. Teki yu big up. België, teki yu big up. Holland pasi, teki yu big up. Sama di sabi san na lobi e. Goedenavond iedereen. Big up Winti Wai pasi. Magenta pasi seefi teki yu big up. Livorno pasi teki yu big up. Kwata Vloeistraat teki yu big up. Bigi Skin Era, a yu wroko. Sofia Slus teki yu big up. Den suku den nái fende. La, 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 la. La, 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 la. Bala. Efu wan man de, ne yu nái fende yu uman, yu abi wan probleem. Man, efu yu moi tya moi, ma yu nái fende yu uman, yu abi wan probleem. Yu á mus druk a probleem, anders a taawan o go kii enseefi. Efu wan man, yu á moi, ma yu abi moni, ne yu nái fende yu uman, yu abi wan probleem. Hey, wi o du en opnieuw. Man, efu yu moi, ne yu nái fende yu uman, yu abi wan probleem. Efu yu takuu, ma yu abi moni, ne yu nái fende yu uman, yu abi wan probleem. Efu yu moi, plus yu abi moni, ma yu ná abi uman, yu abi wan probleem. Ala sani fi yu compleet, ma a uman wawan no compleet, yu abi wan probleem. Da u koti disi, da u go poti a TikTok, meke a toon wan challenge gi den man di abi probleem. Viral Basa, mi abi a saus. A lekkere saus. San mi o taki? No, ma kon wi koli useefi, kon u de even serieus. Efu yu baala ná abi uman, yu begi yu vriendin gi enseefi, toku yu vriendin no wani. A vriendin fi yu di yu e gafa taki na yu e bepaal gi en. Ne yu begi en gi a baala, a no wani, da a ná bunbun probleem yu baala abi no. Ryan, big up yu anga heri Wit Santi, sabi toch, big up den inheemse brada nanga den inheemse sisa fu mi dape na Wit Santi dape, Sandrij 1 dape, Ber Sabat dape, yu sabi toch. Nanga den inheemse fu mi dape na Bernarddorp. E bari u wan sten. Yu sabi fa den sani de. Kuifmanweg dape, mi e bari u wan sten, Viral Basa e gi u odi. Eye, eye, ne en de ape, luku ya tide, mi abi o kon a wan moiti mi meke, niet eens sigaar heb ik kunnen krijgen, mi fende tu pikin finipi. A de tu pikin finipi di a mi o bron, da mi o bari odi, want mi e gwe a waka. Big up nu weer pasi, mi e gwe a waka, mi ná a ten, ma omdat mi no stel u teleur, da mi dyompo kon even. Wi o bigin, so fa wi o bigin. Boi, den sani ben kon a ede, ma den gwe. Den sani ben kon a ede, ma den gwe. Ma belangrijk, yu si te yu enke uman toch, te yu de anga wan man toch, te yu de anga wan man, yu mu e sabi kiyo. Ná ala umanpikin sabi kiyo. Te yu de anga wan man, sabi kiyo. Son famii sama de ya no sabi kiyo. Soms yu e libi anga a uman na fu akisi mofu. Da yu e du a uman omen bun. A dei di yu e du wan ogii bia, da ala den famii da den e opo tyaka enke yu sabi te yu na booko di sekeseke a Milanesi fa den e lon komoto gburu. Da den e opo tyaka na ape yu e si taki boi, fa a gei enke omen fu den sama ya ben e lulu mi yon. Ye, a abi en sama ye, ye, a nái pina, ala den wan di yu ben e du bun, di ben e bali gaantangi, kee bunbun sama baa, baya, yu solugu a uman baa, ala den sama de seefi, ye, a abi en sama, yu denki ai pina, a de a wani towe. Baala e dyompo komoto na anda, nefo te na anda. Èn a sani san e weli mi ede soms te mi luku a sani ya fini, dan mi e si taki ergens a no e klop ergens. Omdat soms omeni sisa, mi ben taki a sani ya kaba, ma mi abi fu herhaal en gi a fusutan en. Soms omeni wan mma e meke omeni umanpikin, dan den umanpikin den e meke pikin, dan na nekti nekti un e de. Dan al fu ala den nekti, dan omdat yu enke wan nekti, yu feni wan man, kande a man e shine, a man abi pikin papira. Dan ala den neef anga ala den nekti, dan a tapu yu den e focus. Ala sani fu yu, na yu tapu den e focus. Yu man du so, hii famii e yee. Yu man waka anga wan uman, hii famii e yee. Ma dan a e kon gei enke den taa nekti no abi man. A e kon gei enke den taa, den neef no abi uman. Bika fu ala den na du fu yu relasi, un ala hii famii kon, dan a e focus. Na towe den wani towe a man fu yu, no, yu e si enke wan sortu famili, fa wi o kai en, wi o gi en wan nen, famili dyalusu. Disi a wan famili dyalusu. Dati wani taki a famii e dyalusu anga yu. Dan a wan famii dyalusu. Bika omen nekti nekti de a ini a osu ini. Ma na du fu yu man wawan sani den mu e yee, du fu yu man wawan sani den mu e sabi enke den taawan no abi man ofu den taawan man no e du sani tu. Ma na omdat a man fu yu e bow en pikinso. Un e fusutan mi? Dan a sani de lastig. Un daai wan ana pali a boto. Un e gi sma si anga den sortu sani dati. We, yu abi bepaalde man, dan a o teke shit, ma den man enke Viral Basi, a den o taki un teke un famii. A te yu de anga a uman, dan a e moi gi yu. Te yu anga en paati, a nái moi moo. Te yu si wan uman moi, yu lobi en, yu wani en, yu e teke en, yu anga en de, yu lobi en, yu e holi en, yu e service en. Fa yu e towe en, te wan pisi a kon, yu e aksi yusrefi taki boi, na a uman ya mi ben lobi. San ben e du mi? Dus a yu di yu o wani kopu en bigiten, omdat yu si mi e solugu a sisa pikin fu yu ofu a nekti pikin fu yu ofu san, dan yu o kon si enke kande a dede mi e dede so, mi á poi tan fika yu. Mi o towe en mars. Dan yu libi anga en. Moo moi man de moo a neef fi yu. Moo moi uman de moo a neefje fi yu ofu a tante fi yu. Moo moi wan de moo en. Dan ala yu e yee, bika fa yu dati de ya, yu a moi uman, ma a lafu yu, ma a lafu en no. Ma a lafu en. Di mi o towe en, dan wi o si. Te yu towe en so yu, dan den o gwe, ye, mi á sabi efu a nái du sani anga miseefi. Mi enke sowan gaan koloku uman, sensi te mi anga a boi de paati, ne neks fu mi nái go moo. Yu e lul a man. A man anga yu paati kaa, yu e lul a man, omdat a man libi anga en taa frow e libi e go. Dus a kon yu e du enke na a koloku fu yu anga a man mu paati leti a mindii. A man koloku na a man koloku, a di yu anga a man be e libi, ne a man be e stasi, ne en de fi yu enke a koloku yu abi. Ma na a man koloku be kai doo a yu, ma yu á sabi kio. Fi yu libi anga sowan man, fi yu holi a man taampu, fi yu mu feni a nyan doo. Yu e fusutan? So yu e go de anga wan uman ya, na a uman abi a koloku, a yu koloku, da a uman e beenki, da ai moi, da a uman man e wani en, da a uman e si enke a drai ai drai. Te yu towe ai kai enke wan bwa doti gbii. Da den e lwe patapata tan yeye. Mi á sa san a fende du anga a meisje, a boi sensi de anga en paati, ne en sani fi en nái go moo. We efu ne en be e gi en moni, efu ne en be e bai sani gi en, da fa a o go doo? A nái gi en moo toch, da yu mu fusutan kaba taki a di a nái gi en moni moo, ne a nái drai moo, ne a nái beenki moo toch. Da meke a go teke en nyunwan man di o gi en moni. Yu denki na ala man abi deki ati fu teli moni prap, prap, prap. Da a taki a mma ku yu a de. Du san yu wani anga en. Yu denki na ala man abi, na vooral na a ten di u de ya. A omen man nái solugu uman. Yu abi bepaalde man, yu anga en e libi, na soso bai nyanyan sani. Yu o bai wan blus. Na ape a man o gwe aksi yu mofu. Heri dei mi e bai nyan. Mi no e sorgu yu, heri dei mi e bai nyan. Ma a nái denki taki dyondoo buuku fi yu e gaandi, den e kisi olo. A no e denki taki yusrefi e sabi tyari langa, yu mu meke wan pikin modo, of yu mu poti wan pikin wei fi yu gi sama enke den taawan. Na Ndyuka tongo taki so, yu á na taki yu á na sama, ma te yu poti a wei, da yu e moo gei sama. Wo de dyoi. Mi á o koli. Son man e si enke a tyari bai weti weti tyai kon a osu anga wan. Son man tyai bluf taki, hei, mi no e stan, mi e bai nyan. Da yu wani luku den nyan di a e bai, weti weti, talapia, sawtu, boi, yu sabi o langa mi á nyan wan tili. Baya, na yu e nyan bakiyaw na a osu fi yu de te a sa taki a kisi wetyu. Da na ape a man o go e aksi mofu. Soms yu e yere te den man, ai, ne fu mi e sorgu a sma, ala sma, ala sani san a sma wani, a sma e kisi yere. Ai, op tijd mi e gi en moni, aksi en taki omeni moni yu e gi en so. Ai, tra dei mi gi a sma wan 250, baka dati mi drai mi gi en wan 350. Bia, 250 kolu anga 350 kolu, bia, a moni na a ten di un de ya, bia, i gaga man. Na so yu ya e poi piki a kon, un e bali, ai, ma mi e si taki yu e meki moiti anga a sma. Ma fu di, da te yu luku a uman di a man e gi a moni de, da yu e si taki a uman de no verdien a moni de, a uman de niveau moo hei. Ne ede meke mi e taigi yu taki a moi a koloku, sama á mu taigi yu dondon sani. Moi na koloku. Ma yu abi a taa se fu moi o. Dalo mi e kon na a pisi de. Moi na koloku. Want a di yu o moi gi a man, ne a man o wani, ne a man o spende moni a yu tapu, ma efu yu nái moi gi a man. Efu yu mofu, yu abi son uman, yu á moi kaba, yu takuu kaba, da na yu de yu o gwe langa mofu ede dyudyudyu. Ala den sani de yu mu e holi reikeni anga den. Yu mu e poti lafu fesi. Yu no kan de wan uman, yu de normaal, yu á kaba moi kaba, ma yu de yu e topu fesi dyugu, yu de yu ati e bon a ini a osu ini. A man o towe yu. A abi uman di moi te, te a ati bon, a no ai moo moi. Da den wan di a man ná a toobi. Ma a abi uman di e gi en asi a mindii fesi. Te a daai a so en fesi bon langa gagaga, ai gi en asi. Da na ape yu o wani dyugu langa mofu baka, ape yu e gi en asi de, yu sa tan bun. We fii mi ete. Dus, wi á mu e meke grap anga den sowtu sani de. Da mi o daai gwe na a taa se, efu mi e kon na a onderwerp de baka. Meisje, wi e feti fu go a man osu, ma wi á e kaba. Te yu e go a man osu, yu mu de kaba kaba, teke leli, teke den informatie. Fosi yu go na a man osu, so tamaa yu o go lei taki den no lobi yu moo moo, fu anga yu man yu e go tan. Kee baa. Da yu go teke ogii ini a ten di ai poolo e go, ya tante. Fa den e kai, a mi den e kai na Obi. Ya tante. Ye baa tante. Yu á sabi taki dadelijk tante o yaki yu mars, want yu no kba leri, yu no sabi niks. Te yu wasi tyobo sani gi tante, te yu gwe a ini kamba, te tante go fii, da tante e hali ana a den kan luku. Da ai hali, da na fatu. Fatu bada. Ma yu wasi tyobo sani. Efu na a gasi tante teke fu kandi diingi gi sama, a sumee law. Efu a wan nyanyan yu mu boli, dan yu e gwe gafa a doose fa yu e kii mai anga boli gi en. Soso rommel yu e boli. A tyama yu a poi teke en moo, dan a bigin e du wan fasi anga yu, dan yu o taki, di mi ben go de paspas, den ben lobi mi te, ne wanbo wanbo, ne den nái wani si mi. A sensi te a bigin a patu e boli, a sensi te a tante ati e boo, ma tante e breken taki boi, ke mi oli miseefi ye. Ma te a lasi, tante ná o poi oli enseefi moo, dan yu o si enke a ini a bigi a libi ben switi. A libi no ben switi sensi yu na bigi gi tanta, yu á be e switi gi. Nka i go a man kondee, yu e teke gaan teke. Dan i nái oli rekening, i no sabi du neks, yu á sabi wooko kaba. Dan te yu anga a boi fu tante didon a ini kamba, na woi. Tante seefi di abi osu nái bali a ini osu te a anga en man e siibi, switi siibi. Ne yu di go loseri a den sama, dan yu o de ape, yu e kii mi. U mu e abi lesipeki anga man di de yongu meisje. I no kan go a i man osu, i man seefi abi man. Ma noiti wan dei i yee i man yege mi a ini kamba. Ma na du fi i ne en sani, na du fi i ne en bigi moo ala. Na a man fi i, a boi fu tante, ne en titi bigi moo ala. Te i mu e bali te. Tante e kii neki seefi, i nái fusutan taki ai wenki taki mi de ya o, mi e yee. A boi seefi ná fusutan fu a kapata e taki meisje, a de fi i pii mofu so san, bika a sani ya bigi fu so. We no so yu te a uman kadi, woi, yu e kii mi. A be e teke moo gaanwan moo lu fi i de, ne na a pikin wan fi i de e kii en. A gaanwan di a be kii, a disi o kii, soso koli ai koli en oli fu de gek. Te a yuu doo te a poti seks sani ne en status, i mu luku efu a na den moo gaan langa sani di iseefi ná abi ai poti ne en status. We efu a be e feele en so, efu a be e kii en so, a pikin wan a be o go e suku poti, a be o go e suku gaanwan e poti. We fii mi, we fusutan mi, da dati a wan. A tweede wan, maka meisje. Te i wani sabi efu wan uman kiin tok. Te i wani sabi efu wan uman kiin, a netjes. I si a ketee fi en. A sani, meisje, mi e begi u, u teke tamaa mamanten. U bai finiscure, u go suku weti santi a liba fu kiiki, u suku u den ketee fu u, den e tyobo tumisi. A ketee na wan sport fu umanpikin, busikondee umanpikin vooral, na wan sport taki i ketee mu e beenki. Te yu opo, i mu e man luku i fesi ne enke spikel, na ape yu e si kiin fu wan uman. Ma den ketee fu den meisje na ai poba poba te, da ai opo skemel. Yu á sabi san den e kai sukuu ketee. Taawan dati ná abi ketee seefi, a ini patu ai poti uwii e kuku e tyai go a baka pasi, yu e law a yu ede. We den man enke mi ya, mi a finiman. Ne den abi a uman di o taki a wani mi, ná pina wani mi, bika kande miseefi tyobo, ma yu di mi o kon de anga yu mu kiin. Omdat mi leri taki na a frow mus krin, da yu leki man e de netjes. Ma efu i kande un sortu netjes, ma i wani, efu i go de anga wan tyobo uman, gawgaw i tyobo tu. Bika na a uman mu seeka. Da efu a nái seeka, da on ten a seeka i seeka moo, da a tyobo tyobo o de. Den ketee fu den e poba poba te ai gei a lota e kisi a ketee. Den nái denki fu suku en. Waarvan ala leisi te yu o poti wan nyun wiri na ketee, wasi anga a doodo. A doodo moo ogii baka baya, den patu fu den, den nachtemmer fu den meisjes, den e tyobo pende. Meisje, nachtemmer moet gewassen worden. Ala yuu i mu e wasi en fu ai beenki, te a gaandi, te a poi kiin moo, towe en bai taawan. Ala wiki yu ben kengi a kete uwii, taawan e poti kete uwii na jaar in jaar uit, na a seefi wan di ai kuku taki ai wasi sani. Gadu wan sasa ai fende wasi anga en. Ala wiki yu mu e kenki a wiwiri, da solanga yu kenki a wiwiri, dati wani taki a beurt doo fu yu suku wan kete efu ai beenki. A mu e beenki. Efu a nái tan a yu ondoo bedi, ma ai tan a ini a uku fu a kamba, te mi e kai go ne mi mu e si taki wan beenki solufu sani de ergens de, daarom yu no go bai nep wan. Yu mu bai wan original solufu kete efu yu e suku en. A dati na a sport. A netheid. Te yu go a peesi, te yu puu yu kete na ape, den e luku taki, a ya wan uman de ya. Te yu puu yu kete, den man aksi taki a wan nyun wan yu bai. Da yu taigi den taki, ha, mati, a dii yali mi abi en kaba. Da a sama di e aksi yu efu a wan nyun wan yu bai de, da yu sabi kaba taki den dati du fi en na pikin tyobatyobo. Mi e howpu yu e begrijp mi. A patu di yu e sidon wasi a mama nyan, a pendeti a pendi, da a mama sa kiin, a sa wasi bun. Wan uman e de anga yu tyobo kete anga yu tyobo pow. Teke yu tyobo big up. Fa a de mi yee mi e taki lolo taki. Bika mi fika singi, ne mi e taki lolo taki. A boi ofu a meisje di taki a sani de, yu e si yu bek. Yu bek. Te yu opo wasi en moo bun. Anga den man, mi wani taigi yu wan sani, yu abi son man abi obiya te. Efu a kete fu a uman de na a faya, a poi puu en. Man, man, un mu e go mee anga a ontwikkeling, wi á mu e du wantu kagrungrun sani, bika te yu e puu a meiti ondoo buuku anga yu ana, yu á e obiya te yu á e puu anga ana. Anga a seefi ana de yu e hali en puu. Da a kete di de na a faya, da yu o fika en fu a kuku kai na a faya tapu di a uman mu boli gi yu a sani fi yu diki puu anga ana ofu fi yu diki tyai go gi a uman taki kuya. A doodo yu á mu syow bika yu á de a baaka. A te yu de a baaka yu enke man ne yu e tyai doodo. Da na doodo yu á mu tyai, ma a kete fu a frow de a ini a wasi osu, ne a taki pa, teke mi kete a faya tapu de gi mi baa. Luku bun anga mi yere. Suma yu e tyari a taki dati kon? Yu obiya te, we da Yesus e bali a yu tapu. Nka fu na Yesus seefi ne en munu osu uman be de, ai figi futu gi en anga sani. Ma a ná kete, a ná wet, i mag teke a kete puu na a faya tapu. A ná di yu o teke en puu, wan sa sowtu obiya yu abi o poli so. Ma a ini frow ondoo buuku de na a waslijn. A len kai, da i lepi te, da yu o fika a ondoo buuku fu a frow fu nati. Ma te yu anga en de a ini kamba fu seks, na a seefi ondoo buuku de e hali puu anga ana. Yu ede e wooko bun? Yu de bei? We dame, te a man e wooko so, te a de fu puu yu ondoo buku, taki ná puu en, te mi kaba da mi puu en. Bika yu obiya o poli. We no, te a de na a waslijn, yu á poi puu en gi mi tok. Dya mi sikin, ná puu en, a moo ogii, bika da a ten de a tyoboka a man, a man na man ne en. Di a be de na a waslijn, na wasi wasi a be de, a be kiin, ne yu á poi oli en. Ne na a tyobo wan, ne i poi ali puu a mi sikin. We a ná fu wan kik, ná fu wan gwenti. Ma efu mi e wasi koosi, ne mi uman tyai sani kon fu mi wasi, a tyai en koosi kon. San pasa fu mi wasi a ondoo buuku de? Na mi uman ondoo buuku mi e wasi, ná du fu buurvrouw. Gi mi, du fu mi, mi e nyan sani di a meke wan sani. Fi i wasi i frow ondoo buuku, na a seefi enke te yu e oli anga ana, i ná o teke enke wooko. Ma efu na koosi yu e wasi, i mag, di ai wasi du fi i dyoki no. Efu na a man verband fi i bai gi a frow, a siki, i de anga da, a beli taki pe a bai gi mi, ei, no tyari den sani dati a mi yere. Wi a di de a ini wenki de, a kobroiki ete, na a kobroiki wan, ne yu á mu oli, ma pe a de na ape, a leti enke fa i be o bai toiletpapier na a seefi no. Bia, u mu e oli wet, ma u á mu e oli wisiwasi wet. Kaba fa mi dati de, a mi e bai man verband, a bel mi o bel de, taki ma sowtu merk a mi de. Sowtu merk yu e kobroiki? Mi e si dii sowtu ya. Ai, Bonanza, thank you, big up. Mi e hopu u e begrijp mi. Ma fosi mi be de so tu ye. Ma naarmate yu e kon bigi fu style lepi, da yu e kisi yuseefi taki, ei, a sani ya nái klop, den sani ya pikin den gei sani. Da u taigi a meisje anga den boi di e taki sniper, e taki lolo, taki den bek, den smul. Want luku omen sma e kon luku mi live, omen sma e sidon wakti mi speciaal na wan programa, a grun beest, den grunte, den no abi fusutan fu a ontwikkeling fu a libi. Fa mi e kon sidon taki ya, i sabi omen sma e meki moni over gi mi, i sabi omen doso mi e kisi, i sabi omen pakket mi e kisi. I no bo gi mi en, dus no lolo anga yu bek. No, mi no e kon kari sma nen fu kon populair via mi. Want di mi no be e drai fu u yere Viral Bas, Viral Bas overal. U á be e kon live fu kon kai mi nen taki Sniper Viral Bas. A di u si taki a sani e go, u si taki a Viral Bas e daai, a mata ala den status a Viral Bas. Da sobu da u wani kran mindri baka, sobu u o kari mi nen fu sma mu yere. Taki u e suku a drai, u o meki omen sortu verhaal. U á kaba taki ete, i sa san mi o gi u onderwerp fu u e taki, u taigi den taki Viral Bas kii sama. U mu taigi den taki Viral Bas booko ban. U taigi den taki Viral Bas wisiwasi. U taigi den taki Viral Bas a staati ai siibi, a ná abi osu. Ala den sani de u mu taki, u taki. Meke mi moo daai. Want u no sabi taki ala leisi u e hoi gri mi, wan nyun sma e leri sabi mi. U no sabi taki ala leisi u e kari mi nen, wan sma e go diki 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 fu sabi suma na a sma. Dati u no sabi. Te yu á wani wan man daai moo, da ala sani mu kon pii, sama á mu e taki neks yu e moo pii, da automatisch yu e fadon kba. Ma olanga yu nen e kari ala dei, dati wani taki na drai yu e drai. Dus gaantangi fu u di e kai mi nen. Den wan di e post sani fu den, mi o broko. A wan fu den boi post a poku fu mi. Ne di a post a poku fu mi, den sma comment, den sma deel. A like furu, ne san a du, na a puru wantu. A wesi wantu. Di mi like a sani, meki a si taki mi e like en. Ne a sikiifi, i seefi sabi a bakaa sani, a iPhone. Ne a sikiifi taki a puu wantu fu den like. Mi lafu sani te, ne mi moo si en teke, mi be wani post en gi den sma, ma kande baka a live da mi o post en meki u si. Ma saide mi no post en? Omdat en nen de voor toch, da di mi o post en, da ala den sama di e volg mi, Dan den o si en, dati wani taki mi e big up en. Ma san mi o du, mi o tapu en nen meke den á si en nen, dan mi o post en meke i si fa a sani sikiifi taki a puu wantu like. Want a á be verwacht taki so fuu sama be o like, so fuu sama be o deel en, so fuu sama be o comment en. Dus als het ware a gi wan herpost fu herbig up. Gaantangi fi yu, bia, fu a herbig up. Bika omen sma di no be fusutan taki mi e singi, den sabi now taki mi e singi. Èn un ná abi denki taki Viral Baas stop singi. Wan sani di yu abi, a te yu wani dan yu du en. Heel binnenkort Viral Baas e kon anga tu nyun track. Dan un mu opo un yesi, dan un aliki san mi singi a ini. Yu á mu aliki a tongo, yu á mu aliki, omen man e singi a moi tongo di abi, den ná abi wortu. Na soso a seefi, meke moi tongo sani, dan un sikin e gro so bun artist. Wan artist a wan man di e singi wan sani san yu kan leli wan sani a ini. Wan artist a wan man te yu ede span dan yu e yee taki boi, a sani di a man ya e singi a tuu, ne en de ya. Èn altijd ala mi poku mi singi a tru. Ma omdat Sranan sma no lobi a tru, na daarom fa yu yee den fende mi ya so, a di den, te den taki den sani, te den koti den taawan e wani koti no go gi taawan. Na so meke i si den e fende mi e poti na a status. Ma ná lobi den lobi mi so fa i si den e poti mi a status ya. Omen feyanti fu mi seefi kon e poti mi a status, ná mi á wani poti, na a taki a abi fanowdu fu koti no go gi taa sama. Dus, Viral Baas a ini en ten, a geni yu abi fu geni, ná a taa sani fu du. A geni yu abi fu geni, ná a tra sani e du. Nownow de, ala wan broko di yu wani broko, den o kosi yu, baya, den o kosi yu a peesi. Yu o go kai Viral Baas nen. Taawan e meke lei, taawan e suku lolo taki tyai go gi uman fu go taigi mi uman, oho, a so a doo, ya disi, baya, yu e teke wooko. Baya, yu e teke wooko. Wi e teke wooko. Wi e teke wooko. Mensen, san mi be o go taki. So, san e psa anga den man? Den man wani teki taki Viral Baas be e verseri anga singi. Mi enke sowan singi pikin, a bun den sma ná abi, omdat den abi den vereniging a ini a kondee ini. Da den e du san den wani, anga sma den wani den e wooko, a sama poku den wani den e aliki, a sama poku den wani den e daai, den e leki den op taawan, ai, meke disi challenge, yu o fende somen moni, tyai yu doo, a moni á poi pasa. Wi á e fusutan taki a di den wani a poku mu kisi en drai, da den e kon e law anga bepaalde sani. Da tyai yu doo na a weri weri man de. Yu o wani kon poti i wisiwasi, kon poti i fati, a singi wan poku a no go. I sabi omen sani a be abi fu creëer fu du fi en mu go. Ma kande di i no creëer, di dati no creëer, da. Boyo. Wi e kii mi, ye boi. Wi e kii mi. Wi e klari mi. Wi e kii mi. Wi o go na a reclame afdeling, ma fosi u go ape, wi o teke wan poku Viral Baas. Ke mi yee fa a poku a bun. Da mi wani si, mi wani yee, i mu gi mi ini fa a bun, mi makri a ke taki a moi ye. Ma efu a moi, yu mus taki a tru. A wan sniper ya. Efu yu e lobi zomaar, na ala yu ati o kon e booko. Efu yu e lobi zomaar, yu o go teki wan man na yu woko. Dan un gi un mening. Efu yu e lobi zomaar, teki wan taa man. A moo betre wisiwasi boi de patyo. Teki wan taa man. Ya ganga pikin, ya na mi mu kon taigi yu. Teki wan taa man. A moo betre anga wisiwasi boi de patyo. Teki wan taa man. Efu a man na yu woko, fa a du man fu solugu yu. Ya ganga pikin, dus efu a man e gi yu moni, ya na mi kon taigi taki yu mu lusu ten. A na fu di na ya mi sisa, dala yu yonku e kon na mi. A mu de wan moni problem. Un sabi taki a kondee na e daai, ma na fu dati ede a man poti wan paki bele tyai kon na oso sei. Yu mus lobi anga fu suta felisa, na e teli mofu a man na e gi moni, yu mus puu a ini a systeem. Son man na e suku sani gi uman fu nyan te den yopo, ma te den tapu, dan e kaba te taki a wani begi en ede. Kengi a man, yu mu kengi a man. Fa a man na e gi moni taki dan yu mu kengi a man, mi singi. Kengi a man, yu mu kengi a man. Na sisa Marsha taki yu mu kengi a man, mi taki. Kengi a man, yu mu kengi a man. No man seefi taki yu mu kengi a man. Teke wan taa man. A moo betre anga wisiwasi boi de patyo. Teke wan taa man. Ya ganga pikin, ya na mi mu kon taigi yu. Teke wan taa man. A moo betre anga wisiwasi boi de patyo. Teke wan taa man. Efu a man na e woko, fa a du man fu solugu yu. A na fu gafa. Ma mi á wani si tapu a kapu. Na omen san mi e si a luku, we dan mi lafu. Ma tyafu a yu ati, dan yu mu puu afu. Mi sisa teke sukkelman poti na en tapu. Towe a sukkelman de, dan yu teke wan man di e spuku. Vooral den man di de anga den orsi buku. Fosi den kan teke wan man di fu en meke duku. A ini a trek ya so, mi e big up man di e kuku. Anga den orsi wroko boi san e spuku. Ekte tru, ala den e suku. Bika den man mu lobi a modo, dan yu enke wan G, yu meki dyaduku. Teke wan taa man. A moo betre anga wisiwasi boi de patyo. Teke wan taa man. Ya ganga pikin, ya na mi mu kon taigi yu. Teke wan taa man. A moo betre anga wisiwasi boi de patyo. Teke wan taa man. Efu a man na e woko, fa a du man fu solugu yu. Mi si wan sukkelman e fropa, mi abi teke a rice cooker. No tyari den fu teke moo, a teke tan den stoker. A den sani ya meke wan mu teke joker. Teke wan bun man, no go de anga leegloper. Bika di mi si en kan frow te i si a stati, dan yu e polo gi en. We no, a so den e du den lagi sani. Dan fosi yu bigin, dan yu e bigin anga sniper nen. Yu o kii yu, yu o kii yu. A pasa den meke singi a poku ya so fu kon bali den. Seka yu man, meke a moi, meke a moi gi yu. Sniper de ya. Spen na yu uman, meke a moi, meke a moi gi yu. A so mi e seka du fu mi. Teke wan taa man. A moo betre anga wisiwasi boi de patyo. Teke wan taa man. Ya ganga pikin, ya na mi mu kon taigi yu. Teke wan taa man. A moo betre anga wisiwasi boi de patyo. Teke wan taa man. Efu a man na e woko, fa a du man fu solugu yu. Dan yu o kon taigi mi taki Viral Baas e verseri. Di un no abi fusutan, ofu di un no lobi a tuu. Wan kiin ten di yu e fusutan ala den woorden, articulatie fu yu, fa yu e articuleer. Ne yu o taki, a man di a poi, dati wani taki yu no abi fusutan fu poku, yu moo lobi a ye, ye, ye. Ma yu no lobi wan rustig beat e plei, dan a e gi yu wan boskopu enke fa mi singi en ya taki teke wan taa man. Yu no kan de anga wan man dan a nái solugu yu, ma a e pee yu basi. Denki luku no. Mensen, Baruka, wan feegete Baruka. Leti a Frederik Soap, dan na dape a switi nyan e bori, baa mi abi baa mi tide, a fisi patat, barboki bowtu nanga ala sani, barboki worst de tu. Yu e kisi a sapu de verschillende smaak. A baala Baruka. Viral Baas, dan yu abi Viral Baas auto verhuur. Yu fuka, yu wani yuu wan wagi gawgaw, los ete yu toli. A e gebeur na Viral Baas auto verhuurbedrijf. Yu skin doti, yu e fokop, yu e fasi, yu wani luku a skin, a kruturu, Viral Baas kruturu de tu. Dus sowieso dan yu e bel go tapu a nummer 89 66 011. Yu abi Viral Baas, den Viral Baas pakje, den Viral Baas trui. Kon leki so a moi wan. Viral Baas paki de, winsi sortu model Viral Baas yu wani. Winsi a wan pyama yu wani, yu e bestel en, dan yu e kisi Viral Baas pakje. Ya. Winsi na den capuchon, wan jogging yu wani, na yu moni e bepaal san yu kan kisi. Viral Baas, ala sani de mogelijk. Wi abi Viral Baas box. Switi Basu box. A Switi Basu box, na so a ziet eruit. Meisje, te yu kaba wasi a man, a man na a kete, dan yu si a fatu ya, dan yu e spoiti en gi a man, a man taw, taw. Ei. A boi e aksi taki efu na opnieuw wi e seti sani, efu na opnieuw. Ma efu yu teki a yu pakket, dan yu e kisi en, na disi na a kete mix, a faya mix. Viral Baas, luku dya, present. Switi Basu faya mix. A mix ya, meisje, te yu bai en poti a ini yu kete, a boi e seki a ontmaak, a e ontmaak yu baka. Efu a wan bigi pima, yu kan koli en taki mi á ontmaak ete. Ma yu á mu meke pikin, ye, bika dan kande a o si a opmerk, a merk e opo a yu bobi. Dan te yu bai a Viral Baas box, dan na so yu e kisi a ini combinatie, a kete wi nanga a wan batantye, wan pikin duku fu yu dampu a mama, wan fatu gi a ini fu yu lobi, fu yu sumee switi gi a man, anga di yu e spoiti gi a dosu. Di yu e spoiti gi a mama dosu. Dan na switi tapu switi. Na lekker beneden. A complete box na 4,75. Wi e actieprijs de, want wi o kon chat chat actieprijs. Taawan na a moni a yu abi, mi e bigin taigi yu, efu yu no abi a moni fu yu saki, a de fu yu chat kon. 4,75 complete. Efu na a mix fu poti a ini a kete wawan yu wani, na yu e privé kon. Taki a privé kon, taki a privé kon, taki a privé. Te anga pe mi gi yu a complete na ape. Dan te yu taki kon, dan wi e ontkoppel den gi yu. Disi na du fu a womi. Switi Basu womi kanka. Switi Basu womi kanka de so. Yu enke manengee, yu de anga yu sani. Te yu spoiti en, ts, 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 yu á keli ye. Te yu toosi en zuu, dan a meisje daai ain. Dan a soso kisi a e kisi oli taki na puu, na puu, na puu, buta go, buta go, na puu, na puu, buta go, buta go, na puu, na puu, buta go, buta go. Switi Basu womi kanka disi ya na ogii, yu á mu kobroiki en go a sama uman. Bika efu a man de seefi no kon bai, a uman o yaki en. Viral Baas present. Switi Basu womi kanka. Dan yu e fende wan shot. Gangi. Dus dan te yu o naki a shot, te yu spoiti en sasa. Dan na kill some people. Dan na kill some people. Sama o dede ya, yu o dede, yu o dede. Dan na hori man bowta, yu lusu man enkel. Na watra yu wani broko. Dya yu mu de, Viral Baas switi box. Switi Basu box. Den sama di bai kaba, mi á wani taki. A tide wan bel mi yee no boi. Viral Baas, poti wan gi mi de taa wiki ye, di mi o puu disi a ini mi kete, mi abi fu teke wan baka, a e wooko. A taki a e wooko. Dus den uman di lobi a service, dan un sabi. O, Cayenne uman, wan Kourou uman ben bestel wan, a seni a moni kon, ma a sani no doo ete. Efu yu e luku live ya, mi si enke Viral Baas daai en gi yu, yu o kisi a pakket ye, a e kon. Den sma di bai kba sabi. Switi Basuomi Kanka, a taawan wani a nummer, a nummer na 8966011. Dan wi o wai dati poti a wan se, den sama di wani doneer. Efu yu abi koosi, yu e kisi Europa koosi, yu e kisi koosi, kasi koosi di yu e si taki a koosi ya a dina, yu á wani en moo, ma a de spanspan ete. Lai a ini baaka saka, bel Viral Baas. Wi e yeepi pooti sama, na ala dei den e chat mi, mi ná abi moni fu solugu den sama di bai tumisi fuu ayun, tumisi fuu suku. I wani puu lai a ini sani, puu lai, da i bel Viral Baas, kon u yeepi pooti sama. Efu na wan moni i fii, i sabi, efu yu e meki wan pikin moni fi i, ma i wani kisi a moro seigi, da soms yu e wani prati anga tra sma. Mofina sama di e chat Viral Baas, da yu e bel Viral Baas taki we, mi be wani doneer ye. Den Europa sama di lobi doneer, gaantangi, u bel Viral Baas, a omen sama di mi mu yeepi, mi á poi yeepi den, ma den e chat kon namo. Dus a donasi, i kan du en via Viral Baas, want a ná ala sama lobi kon a ini a scherm, a ná ala sama wani soi enseefi, ma a de, ai yeepi graag. Ala den sama di e yeepi graag, gaantangi baa, u meke kontaki anga Viral Baas, san u abi da u sete. Winsi a wan pikin envelope i wani seeka, a ná toobi. A wi e yeepi den begi via a programa fu mi taki sama di wani doneer, u yeepi baa. We di u taki u a Viral Baas fans, da pe mi e begi u ya so, da sama di poi yeepi, a nummer na 8966011. Ete wan leisi, 8966011. A nummer na 8966011. Dus wan 8, dan wan 9, dan wan 6, ete wan 6, dan wan 0, dan wan 1, anga ete wan 1. 8966011. Ne en de ape. Juwelier, gaantangi fi i. Wi e verwacht i telefoon. A telefoon ya, i de, ai bali, efu i bel ya, wi á teke. Wi e bel graag terug, ma yu á mu lasi biibi, winsi a wan sms i mag sende. Da te u si a sms, da wi o sabi taki ya, wan ya dati u mu bel go terug. Da dati ben de a reclameafdeling, hè. Yu abi ete wan pisi ete, Mombe Tembe. Mombe Tembe e meke bedi, ai meke sutu, ai meke ala sani. Den gaan diidii bedi di wi e bai ya, na a leti aya den e meke, da den e go poti den a ini den wenki e seli. Ma den nái meke anga a kwaliteit. Ma Mombe Tembe abi a ten pe den mu poti triplex, ai poti paanga. Dati wani taki a bedi dya na awinsi fa a man fi i fatu, a na awinsi fa a bigi. Noiti a bedi de e booko. Plus te i meke a bedi fi i na Mombe Tembe, te i fii a kon gaandi, ne i wani kengi koosi gi en, winsi na leri, ai kengi en gi yu. Tegen wan moi prijs. Te a yuu doo, ne i be meke wan lebiwan, ne i fii taki mi á wani lebi bedi moo, mi wani baaw bedi, na fi i bel Mombe Tembe, da ai kengi en seeka gi i, ai vernieuw wan bedi, ai hernieuw wan bedi, ai creëer wan nyun bedi, ai e taki fa i wani en. Ala den wortu di mi e gebruik ya, wi e fusutan den, wi á mu lafu. Mombe Tembe. I kan meke contact tapu a seefi nummer, da wi e speli i doro go miti Mombe Tembe. A ini Mombe Tembe Viral Baas seefi abi ana a ini, dus ná feele. Wan taawan o bigin e denki sama na a Mombe Tembe ya. Viral Baas abi aandeel a ini a Mombe Tembe. Dus i ná abi fu feele. Ma ná ala sani wi o poi e teke Viral Baas e bali Viral Baas, Viral Baas, soso a hii kondee o toon Viral Baas te anga lasi dei, Viral Baas o dede fosi en dei. Dus dati no mag. Ma yu abi son sama dati a u yee, da a o teke a vertrouw taki o, eenmaal Viral Baas abi aandeel, da mi e go meke tu. Ya. Dan wi o abi a komoto na a reclameafdeling. Ma yu á mu feegete, Viral Baas Taxi. Winsi o lati fu neti den e kon puu yu ape ede, vooral den man di e gwe na a hoteli. Kande yu go de, yu bel a baala fi yu go saka, yu e bel a man, a man á de fu teke, bika enseefi gwe a wan fu den taa afdeling. Enseefi go tapu anga wan uman. A winsi a 3 yuu, a winsi a 4 yuu, winsi o lati, solanga yu bel Viral Baas Taxi, den e kon puu yu de. A winsi o langa yu o wakiti, ma yu o komoto de namo. Dati na 89 65 717. 89 65 717. Dati na Viral Baas Taxi. Te den kon teke yu, na sowtu poku yu wani, den e daai gi yu. Winsi a kownu yu wani bel wan Viral Baas Taxi, taki mi ede span, ma mi ná a peesi fu go, mi wani koi. Di i si yu abi yu moni fu pai, winsi na mamanten fu te enke neti den mu rei yu, den de bereid. Den e rei yu e daai lontu, e daai poku, e rei e kon ya ini a kondee. Dan a laatste wan di mi o gi u fu tide na taki, meisje, a sani di yu e du de no bun. Anga airco natuurlijk, want na airco moni yu o pai toch. Efu yu wani a daai fan, dan yu e pai fan moni. Efu yu wani a daai airco, dan yu e pai airco moni. Efu yu wani rei opo ruit, dan yu e pai opo ruit moni. A san makkelijk, a de mogelijk, na yu moni e bepaal. Ma meisje, yu taki yu e go a keliki, meisje. Ma den handeling anga den pleging, den handel anga den pleeg fi yu nái gei kelikiman ye. A omen sma e go a kerki, ma den fasi fa den e gedraag, den no e gersi den e dini Masra Gado. Yu e go a keliki, ma yu e teke sama man. Yu e go a keliki, ma yu e dwengi a man di poolo gi yu taki a mu fika en frow fu a de anga yu. Yu e go a keliki, dan yu o taki, ye, efu a meisje de wani u feti, denki mi de na a sani de, ye, mi e wai Gadu poti a wan se, te mi kaba feti anga en, na mi begi Gadu paadon. A wan libi mu tan so. Yu a kresten. A wan kresten libi yu e lei. Un mu e tyai moi. Te yu taki yu e dini Masra Gado, yu mu e tyai moi. Gadu fu dini, ala sma e du en. Ma du fi yu e moo heilig, ma a libi di yu e libi anga den sani di yu e du, den nái heilig. Yu denkwijze no heilig. U tyai moi. Dan ala yuru den e discrimineer. Ala yuru den e discrimineer. Yu no mag taigi den fa den mu libi, ma den e wani taigi yu fa yu mu libi. A dati fu den kresten mi á e lobi. Ala yuru den e du fu den e moo bun. Efu a e koosi yu wei, den abi op- en aanmerking fi en. Ma den e kibi e du sani namo. Yu e dini Gadu, A taawan ná e dini yu, e yee a demon, e yee a didibii, e yee a Satan. Ala yuu du fu den e moo bun. U kaba anga den sani dya, Gadu e bepaal dati, ná yu. Jans Bas, thank you, big up. Fa Umatu Radio. Ya toch, a no kan toch. So yu te den e taki ya, baala, yu e fii enke yu á de a ini a libi moo, fi i aliki den sani de e demotiveer yu te da a no bun. Ma bakadei te yu yee den sani di den e hali uit, yu e dyombo, mi á e spreek den tegen, na den sma di e du en mi e taki. Ná a christelijk geloof mi e spreek tegen. Den sma di e pee enke fa den moo abi a geloof moo taawan. A den mi e taki. Wi á mu go lei, yu e taki Viral Baas, da ai e feti kelikiman. Bika a omen kelikiman e luku mi. Pastor seefi e luku mi, mi anga pastor miti te a seke mi ana taki, boi, yu e taki, Gadu gi yu a gaaf ya fu taki. Mi e volg yu. Yu yee? Dus mi á e spreek den tegen. Maar den sma di e du den sani de, a den mi e taki. Ma ná a geloof mi e spreek tegen, bika te den o koti en teke, da den ná o koti a pisi pe mi taki á bun. Na a pisi fu a ogii den o koti en teke fu sama mu buuse mi. Vooral den sma di wani booko Viral Baas. Te den e koti den sani, da den e koti wan pisi enke na wan belachelijk sani mi taki, den ná e poti a voordeel a ini fi yu yee taki o no a tuu. Ma toevallig a nengee ya de booko booko, dus da yu á poi booko en moo. Taawan e teke man, da ai du en gi a man taki a mu go dini Gadu fu anga en libi. Èn a omen man e licht den op, a omen man e plei go a kerki fu taki bannai yu, da a no e go moro. Den eerste sonde, eerste tu dii mun. A so den e sidon a ini keliki o. Te a man teke yu, te a teke, a nái go a keliki moo, omdat san? Na a man ati mu opo, da a go dini Gadu. Ma efu yu e taigi wan man, efu yu wani mi anga yu de kon a keliki, da wi o de. I taigi a man kaa, a man e bari kaa, o, a dati i wani, mi o soi yu. Fi i lobi wan sma, de anga en fu di i lobi en, ma no dwengi en fu a mu du wan bepaalde sani fi i mu lobi en. A omen stel teleur, i sabi omen vrouw, zuster ya, man pe e go a keliki naki, da ai lontu baka a fu liki, a man nái go moo. Soso strei, da den taawan go e taigi i, mati, a strei. Taawan te i go, efu na a sisa fi yu a wani, efu na a sisa pikin fi yu, da direct den kisi boskopu taki Gadu o kisi en gi den tu man. Te a man kisi a sisa pikin fi yu, te a teke en, te a teke. A kisi di Gadu be kisi gi en, yu á sabi pe a kisi de go. Bika ups en downs e kon, den e kwali te problema fu liki, den be o toon wan nái go doo. A useefi mu lobi useefi, da u kisi gi useefi, ma u no meki u e lei taki na openbaring kon taki yu anga a sama de mu toon, ne baka te i rei en te a rei, ne i nái toon moo. Fa mi de ya, da te mi o go a keliki, a te mi de te, da wan bun dei, da broeder taki mi kisi wan openbaring, taki na enke fa mi de ya, da mi anga, bijvoorbeeld, mi anga Piet of mi anga Klaas mu toon, a kisi wan openbaring taki u mu toon. Miseefi di mu toon a toon no kisi a openbaring ete. Gadu á si fu kon soi mi rechtstreeks taki a mi anga a sama de mu toon. A sama seefi á kisi a openbaring ete. U seti u klik moi taki den tu sama ya o fiti, a baala ya o solugu en, da u kisi openbaring. U mu de ernstig. Te mi kisi di fu mi openbaring na didibii. Fa mi e leli den bun leli ya, fa mi e taki den sani ya, bepaalde sani ya, na didibii. Mi á bun, mi á mag taki en bika mi á e go a keliki. Sama na en fu a kon anga en falsi profeet. A wan falsi profeet de ape. Na waka taki falsi sani. Gadu be taki te kaba fu goontapu kon, a omen falsi man o opo kon. A tuu di yu e yee mi e taki, di a tuu taanga fu yee, ne na falsi yu o kai mi. We, mi noso á falsi, mi yesi á falsi, mi ain á falsi. Mi ana á falsi, a den seefi wan di yu abi, a den mi abi. Kande du fu mi moi moo du fi i, den sani de wel e de a verschil. Viral Baas abi peesi fu go. Dus wi á o holi en langa tide. Ya. Mi e howpu tevreden nanga Viral Baas na a neti disi. Na so no. Big up ala den trouw fans fu Viral Baas, den wan di e volg mi op tijd. So, goedenavond iedereen. Woensdag dan wi e miti baka nanga wan brand new aflevering. Ya, ala un teki un big up, ala un pasa wan switi neti.